Телекейдегі иң улуғ интернет-порталда Россияның чаа министерствозының Илбек Ада чаадаңар сын искіріглерні кӧріп аларға чарир. Чаа тузындағы сомнар-пічіктерні, араласчыларны, ідӧк сағбазы чох чіт парғаннарның чолларын істезіп, аттарын пеер кирчелер. Улуғ тоғыс тохтабин амға теере апарылча. Республика Хакасияда уже алты том сыххан, «Солдаты Победы». Вот. Ам ещё пір том тимненчелер, Совет ветеранов Республики Хакасия, значит, уже тіпчелер, паза ол ниме том чох полар, сыхпас. Ол че, ну, хайди тирге, на бумажном носителе уже прай кӧп ниме пазылығ. А ам піске мындағ нимені че турғыс пиргеннер, чтобы ол материал прай че полған электронный вариантта. Вот. Аннаңар піс ам пазох улуғ тоғысты апарчабыс. Асхыс аймааның Илбек Ада чааға 4000 азыра кізі парыбысхан. 2500-ке чағын чааҷы чаадаң айланмаан. Оларның танығларын табарға оой ла нимес. Хайзыларының туған чағыннары чоғыллар алай пасха чирзер кӧзібіскеннер. Пірсілерінің, тізең, пархалары, ағаларынаңар пір дее ниме пілбинчелер. Аннаңар мындағ улуғ тоғысты аймахтың муниципалитеттері, ӱгредіг устаназы, архив, библиотекаларның тоғынҷылары паза ветераннар чӧбінің араласчылары хада пірге апарчалар. Чтобы прайзы кірген пу электронный книгаға. Анда пар сайт, анда хайди адалча «Память народа», и кӧбізі уже, кем чаа чӧрген, олар уже анда ниме пазылығ. Но кӧп кізілер ещё андар ниме кірбееннер. Аннаңар вот піс ам пу тоғысты апарчабыс, и кем ниме, Совет ветеранов, анаң ветераннар, кем аалда чуртапчалар, ӱгретчілер, анаң ниме, аалдағы сельсовет тоғынҷылары. Пӱӱнгі кӱнге 800-ке чағын кізінің ады электронный киндеге киріл парды. Кӧзідімге, Писхамчыдаң 140, Казановкадаң 99 паза Илимор аалынаң 44 фамилия. Пеер оларның чаа чолларын, хайдағ фронтта чааласханнарын, аарластығ пічіктерін паза орден, медальларын пасчалар. Читіспинчеткен танығларны піліп алар ӱчӱн істезігліг тоғыстар апарчалар. Чаа паза істеніс матырларының аттарын ундутпас ӱчӱн хумартхы тастарны полған на аалда турғысчалар. Пеер чыл сай Чиңіс кӱнінде кӧп чон чыылысча. Хумартхы тастар орныхчатхан орыннарны чон иптіг тударға сырынча. Чыл сай кирек тоғыстарны итче, иргілен парғаннарын наҷылапчалар. 2010 чылдаң сығара Илбек Адалығ чааға 75 чылына. Пістің тоғыстағы библиотекалар прайзы постарының алнында чыыпчалар памятниктернеңер, хайди олар пӱдірілгеннер, кем анда араласхан, хайди полысхан чон аалда. Паза хайдағ аалларда наа памятник турғысханнар. 2020 чылда ікі аалда, Политов аалда паза Илиморов аалда турғысхан наа памятниктер. Пӱӱнгі кӱнге Кильчичаковтың адынаң библиотека тоғынҷылары ааллардағы 38 хумартхы тастаңар пічіктер паза сомнар чыып салдылар. Электронный киндені паза аймахта турғызылған хумартхылардаңар сом чыындызын Илбек Чиңістің 80 чылына тимнеп саларға пӧгін турча. Надежда Боргоякова, Антон Новожилов, хабарларға.